Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman dimanapun teman-teman berada, kali ini saya akan berbagi bentuk layang-layang yang tahan akan angin kencang. Bingkai layangan sebelum dikasih kertas. Bentuk layangan yang sudah dikasih kertas dan siap untuk diterbangkan. Bambu pada pelatuk layangan akan dikasih pita supaya mengeluarkan bunyi atau suara yang bagus ketika layangan diterbangkan. Bagi teman-teman yang suka channel ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Selamat mencoba. Salam satu hobi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.